Ala pu king kekatamung panalangin ding kapasalamatan kedonan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimore, Richard Paulo Giao and Ricardo Giao, Yoli, Jesseline, Jeffrey and Joshua Tayag, Edward and Rosario Giles, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Roque and Manlutak family, Natalia Garcia, Julie De Dios, Honor Serrano, Aurora Kiambao, Guanlao, Aurora Guanlao, Lilia Isip, Marlene Bustos, Julie Alfonso, Arsenia Evangelista, Nelia Alfonso, Herminia De Leon, Jerry Bacani, Angel and Ines Gosum, Carmen and Ruel Bautista. Birthday, Fatima Dolly Manlutak, Danilo David, Divina Cordero, Sel Ocampo, Among Ed Fanilio, Annalisa David. Wedding anniversary, David and Marlene Bustos, Paul and Sel Ocampo, Lito and Mel Bacani, Joel and Susan Manlutak, Willie and Nena Gosum. Para king makapasubaling kayadunan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerry and Ireland Claire Sikat, Nina Irene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilo and Ethan Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris and Lisa Pineda, John Alfred Kayanan, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Vista, Jasmine and Bong Ninaves, Mercy and Jerry Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francisco Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronino Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Sel Palo, Maria Fatima Castro, Arnold Manakmul, Eldren Torla, Antonio Guanlao, Gilbert Nirik, Darwin Mendoza, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Jenica Camiling, Santiago family, JC Salonga, Para king malagwang kapaldanan di Agustin Gosum, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Dabis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Charles Ann Gonzalez, Jonah Marie Ramos, Feliciano Malig, Nori Manlutak, Gerald Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gosum, Norma Cuenco. Para king kapaldanan ding kaladua di Ricardo, Mila, and Noli Sason. Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Taner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sunny, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel, Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivendia, Jolica, Jennifer, Rafi, Vista, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Julieta, Job, Karel, and Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Zita, Tess, David, Uring, Santiago, Ernie, Sevilla, Rodrigo, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Sita, Carlos, Teresita, David, Encarnacion, Ernesto, Alan, Benedicto, Marcela, Carmelito, Miguel, Joel, Julia, Juana, Gabriel, Marlon, Bilyang, Rading, Eulalia, Dinglasan, Joselito, Alejandro, Lourdes, Mariano, Eduardo, Francis, Bienvenido, Josefina, Domingo, Brigido, Angeline, Aguilar, Ojeda, Edelberto, Marciano, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Enrique, Rosalina, Elena, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Migising na, bengi, malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi, malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Misan data ilang dakluta, ing masala karin ing labanan, dalumdum ke kang ginutan, at miyanib king kayang kayarian. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi, palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Ing katakawan king pamangan, pamagpasasat ing pamaglasing, kanawangan at kagaspangan, ning ugali Agising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Agising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Miyerkules ning mumuna nang Domingo ning Adviento, at kaniti mu rin pung aldo, pagmasusyan taya ing kaduang aldo ning kekatamung pamagtriduo, anting kapagsadian para king kafiesta ning e mimusingan a pangakagli ning Indung Virgen Maria. Aldo ning pamanyawad saup ban misadsad tamu kaniting paruminggu, ban magkapilit gawang mayap at maging mayap. King katahimikan da ring kekatamung pusu, kekatamung pagkalungkutan detang dakal a penandit, e tamu meging mayap, e tamu meging maganaka at mapamye, lalung-lalu na karing ala. E tamu dinake ing kekatamung kayatinan karing taung magkasakit at mangailangan. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Dios, ban ing kekatamung bie idaun taya king pamamye. Ginung Jesus, ika ing asahan ming miligtas kekami, ing Ginu a nung kenu ke manalig, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ika ing mitatag king Eukaristia, ban pakanan mu ring danupan ming kaladua, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ika ing misadiang metung a bangketi para karing sablang tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipanigapu ming isadia mu sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mitmung ligaya, makapakirake na ke man sana king bangketi karin banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, misadia yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu. Bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamaldiling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan na neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at linigtas na kami, ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampong masaya, uling linigtas na kami. Ipamingwa ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ulitan taya pu. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku. King dikut a malabung, karin na ku pepainawan. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkalubanan na kung bayung sikanan. Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku, king laru keya yang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, kapilan pa man. Pakibat. Nuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu atula na katamu kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at tagapagligtas. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukyat ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau, minta la keya. Darala ro keya ring pile, baldado, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau panakit da karing piping magsalita, ring baldado kinayap la, ring pile mekalakad la, at ding bulag mengasala la mata, at pinuri re ing Dios ning Israel. Inaus nong Jesus lumapit keya ring alagad na at ngana, "Malulunus ku karing taung deti, atlu nong aldo kayabe ku ngeni, at ala nong apangan. E ku buring palakwan danupan, magkang mangalyu la king dalan." Kitang da keya ring alagad na, "Nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king disyerto, para pakanan la ring anti kareti karakal a tau?" "Pilan la pa waring kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pa," ngarang mekibat, "at mapilan a asan a mangalati." Pepaluklukan nang Jesus ding tau king gabun, kinua no ring pitung tinape ampon ding asan, at kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binie no karing alagad. Ding alagad pemie ro karing tau, mengan la ring sabla at kinabsi la. At inyang tinipun do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akatmu ra. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu ku pu magumpisa, atin ku pung buring ibie challenge, lalu na pu karening kekatamung Ladies of Charity. E ko pu mabibigla ne. E na ku man pu mamirapal keni pung challenge ku ngeni. Pero sigurado mipaisip kayu pu potang sinabi ke. Ready na kayu pu? Lawen ye pu ing larawan nang San Vicente de Paul. Kalati na pu, ne? Dalangin ku pu next year, asese yu ne i San Vicente at dagul ya pu keni king Betis. Banta pagmaragul taya rin pu ing Betis, pota pung datang la reng akit da la reng aliwang chapter. Deal? E na ku man pu mamirapal. Challenge ya pu kekayu ita. Amen. Okay. Ngana pu ning kekatamung ebanghelyo kaniting aldo ngeni. A very familiar story, but somehow a different version of the story, the feeding of the multitude. Same account, but different storyline. Dita kadetalye ing mibayu. Ngana king kekatamung ebanghelyo ngening aldo ngeni, nganang Jesus, "Malulunus ku karing tau ngareti, 3 aldo kayabe ku ngeni, at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan, magkang mangalyu la king dalan." Ngarang mekibat ding alagad kang Jesus, "Nukarin ta naman kumang ipakan tamu karening libu-libung katau ngareni?" Ngada wari, "E ta la papakan deni." And they are very pragmatic, they're very practical and very realistic. Tutu naman, the disciples cannot provide food enough for this vast crowd. Tama naman ang iniisip, wala silang maipapakain sa ganun karaming tao. But then Jesus interrupted their very practical and realistic way of thinking. He directed them to a higher way of thinking. Kitnan na la, "Nanu ing daralan yu?" Kitnan na la, "Nanu ing daralan yu?" Ngana waring sasabing Jesus, "E ye susumpa ing dalumdum, misindi kayung kandila. E ko magreklamu nung atin na ko managawa, e ko pane reklamu, gawan yu ing agyu yu. Lawan yu pa nanung atin yu." And then this interruption prompted them to respond, ngara, "Seven loaves and a few fish." Magreklamu la, pero inyang kitnan na lang Jesus, atin la palang daralan, pero ditak mu. Ngana waring mekibat Jesus, "O, meron naman pala. Bakit hindi nyo kagad sinabi? Kagad nyo kasing iniisip, kulang ang meron nyo. Kagad nyo kasing iniisip, mawawalan kayo. Nakalimutan nyo yata kung sino ang kasama nyo. Nandito ako, and there is no need for you to go away. I am here. Ako'y sasapat na." And the same is true with you and me. King bandang tauli, what matters is not what you have. In the end, what matters is not your seven loaves and some fish. No. In the end, what will matter is who you are and who you have. Only Jesus and always Jesus. Kapag meron kang Jesus, kahit kaunti, kahit ang wala, sapat at sosobra na. Amen? Kapag meron kang Jesus, kahit kaunti, kahit wala, sasapat na at sosobra pa. Ing kutang, makananu yang sumobra at makananu yang sapat ing kulang at ditak? Let us look at how the gospel ends. Kinua no ring pitung tinape ampon ding asan, at kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binie no karing alagad. Ding alagad pemie do karing tau, mengan la ring sabla at kinabsi la. At inyang tinipun da la ding pira-pirasung mitagan, pitu lang kaing ding akatmu ra. So whatever you have, little or plenty, it is looking above and looking with thankfulness that will make your meager resources enough and even more than enough. Tandanan, ing taung mapasalamat, magpasalamat ya maski nanung atin ya. Ing taung mareklamu, agyang dalan me pa king paraisu. Magreklamu't magreklamu ya. Alang pamialiwa karing kabilian da, dapot ing metung, biasa yang pasalamat. Winston Churchill once said, to end, "We make a living by what we get, but we make a life by what we give." Nung tatanggap ka, pangabiayan ka. Pero nung mamie ka, mabie ka. Amen. Talakad ta pu ngeni, at iyampang tala king Dios ding sabla tamung pamangailangan, lalung-lalu na karing kapatad tamung magkasakit. Kapatad, ibuklat tala ring kekatang kaisipan at pusu, at nga tamung manalangin taimtim king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Ginu, pakanan mu kami king tinapeng babie mu. Para king Santa Iglesia, palagi ya sanang makayaus pansin at manatiling makayagyag a waga at tanda king pamaglapit king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinapeng babie mu. Para karing mayayalipit, atuklasan da sa ing sikanan king pamanalig da king daratang a pamanatul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinapeng babie mu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa e ra kakalingwan king misan a aldo, munye lang kwenta king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinapeng babie mu. Para kekata ngan, bustan tamung mayatul ta na ngeni king sakramento ning pamikasut, bang e ta mipahamak king daratang a tauling pamanukum, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinapeng babie mu. Ginu, balikdan ming mitmung lugud iting balayan a makatipun keti ban munye kapurian keka, at manyawad karing sabla ming pamangailangan, lalung-lalu na karing pakakalulu at magkakasakit. Akit mi ya sana kaniting kapagmasusyan ing larawan ning tula at ligayang daratang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pampang na ning Jordan, tulisak ning maminyag, malapit neng Ginu kayang papasyag, migising kayu't damdam kayang daralan, kanitang masanting ing ari ding ari, kanitang masanting ing ari ding ari. Inisan la ding pusu yu binyagan, e kayu pagsadya. Iting tinape, tinape, pipagalan ning tau para keka pagawang tinape. Ipuri ing Dios. King kapamilatan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patanat a daun king kekang ikarangal, at tune yang maging Eukaristia ning kekaming kaligtasan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mikisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Kekang ligaya. Osana, Osana. Ikakatas katasan, Osana, ikakatas katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios ya mayupaya. Nuan ya daratang, nuan ya daratang, ing lagyu ning Ginu, nuan ya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios ya mayupaya. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, at subusal mi, pauli ning lugud na kekami titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan at pipirasuan ning tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, ing buri ya, mibait ya. I Kristo dintang ya, datang ya pa, malunod ta. Amen. Datang na pa. Inya ngeni, o lubus banal a Ibpa, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailas ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a Iglesia mu. I Jesus ya mismu ing miyayain king bie na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami. Bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a Iglesia mu a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan mu kami king kapamilatan ning katawan ampon daya na, at gawan mu kaming metung na mu king kasalpantayanan ampon lugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono. Ibili mu la karing labi mi ring makapasno a manu, potang akatagmu mi la king dalan ding kapatad ming magdili-dili ampon mangasira lub. Dinan mu kaming sikanan talakad kayantabe da ring kapatad mi, potang daralan lang kasakitan pauli ning kakaluluan at ning kalabisan ding aliwa. Bustan mung ing banal a Iglesia mu maging santungan ne ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kayapan, kanita maging dalan ya ban ing balang tau manatili yang mitmung kapanayan. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ing sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua. A nung nu kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing nuan a Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ding martir, i San Vicente de Paul, i San Nicolas de Bari at ding sablang banal, apurian ampon apaligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metungan megpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kapayapan pu. Sana pamiyabe ing katawan at pamatayan ning Ginu tang Jesucristo, ipaglub mi dalan ing sablang takut. Banal Baro ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing kapakibatan karing pekamalalam tamung kayadwanan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes meng amanu mu, kumayap na ku. Susulid ye ing dalan, Ginu, malapit ya, kaniting panaun ning kayang panyatang, bunduk ipatag la, kulkul panagpan la, sarili isadia, ban kaya tanggap la. Daratang yang megabus, Anak ning Dios dibus, ing tau megistung, upaya ikabus, ning sablang dewaga, pati kasalanan, hanapin dahilan, minunan kasiran. Migising ka, o tau, Ginu malapit ya, kaniting panaun ning kayang panyatang, sulu mu sadya la, palablaban mu la, kekang panenayan, ngeni atyu na ya, sablang pangatau, ngeni ilukas ya, magbayu na ka sa, at kang Kristo bira, pakabalan mu sa, alang nang daralan, alang daralan na, kekang kaligtasan. Ing Ginu daratang ya, king e tamu piyaria, parating pagsadya, ing kayang panyatang, pamangalatinuman at kapanintunan, e tala papustan, ban Ginu kalingwan, datang ya ban ganap na kekatang kaligtasan, inya sa't magsadya ka binilyagan, kapilan ya man datang, bigla ya maratang, mapalad lang manaya king kayang panyatang. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iting sagradung misteryu ning katawan at daya ning Ginu, pamitatag ban sumaup kekami wasan na ke sana karing kasalanan mi, at isadia para king daratang nang kafiesta ning Anak mu, a mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Kaniti pung aldo, parangalan taya naman ing pung metung a santo a penibatan na pu ning kuwentu nang, kilala ye pu ninu? Santa Claus, Santa Claus, San Nicolas de Bari, metung a obispo a dinapat mayap. He was not only fierce in fighting for the faith, but he is also fierce in giving secretly to the poor. Ya pu i San Nicolas de Bari, a penibatan na pu ning istorya nang Santa Claus. At siyempre, kaniti mu rin pung aldo, parangalan taya pu i San Vicente de Paul, kaniting aldo da pu, first Wednesday, para karing LOC. Dinan da ko pung ditak a creative idea para ketang challenge ku nandin. It can also be a painting. Ali mu pu metung a larawan a dinukit, but it can also be a painting nang San Vicente de Paul. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia, ampon pakamalan king bie. Ipagkalub ne ing pekamalala makapagnasan ning kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamamie yu. Salamat king Dios. Happy birthday.